Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fan YouTube, monggo kita lihat Kanjeng Romo lagi ngapain. Sekarang kita tanyain fan YouTube yang komen-komen. Assalamualaikum Kanjeng Romo. Waalaikumsalam. Apa leh? Ngapunten ganggu waktu nih Kanjeng Romo. Apa-apa, Romo kan senangnya seperti ini. Inggih Romo. Ngapa-ngapa? Niki enten fan YouTube sing komen Romo. Tangkut kalih Kanjeng Romo. Ngapunten Romo, nuwun tangkut Romo. Niku Mbok kula niku pun enten tahun-tahunan niku sakit demam batuk-batuk mboten sembuh niku obatin apa teng Padepokan nggih Romo? Oh, itu biasanya kan ada dua intimatur, ada yang demam itu memang namanya iklim, ada juga yang memang nggak wajar. Kalau biasanya di Padepokan itu kita ambil daun kates 3 helai 3 lembar, terus kita daun randu 3 lembar, dikasih daun kates sedikit. Biasanya itu diperemet, dirajang-rajang, dimasukin air panas. Setelah itu nunggu dingin, disaring, diperes, diambil airnya, itu dibacakan Qul a'udzu birabbin nas, itu biasanya 7 kali diminumkan. Minumnya itu ba'da sholat asar. Insya Allah sembuh, biasanya 7 kali sembuh. Biasanya 7 kali sembuh. Jangan lupa datang ke Padepokan, insya Allah sembuh. Biasanya minum 7 kali, doanya bacanya ya 7 kali. Ya. Nggih Kanjeng Romo, amin. Matur suwun Kanjeng Romo. Ya.